Yuh see? Strong, strong spirit. Strong, strong. So hear weh yuh a go do. How much money yuh carry come today? Dis weh yuh do to mi a go better mi foot. Nuh worry bout dat. Yuh see yuh matey? Something a go happen to her. Dat weh mi do fi yuh, it turn it back. It blow weh him a seh. Yes, a dat mi want. Mi want turn it back. Turn it back pon di bitch. A it mi want. A it mi want. Everything weh happen to mi, mi head, mi belly, mek she, mek her belly run more a how mine a run. No, sir. Weh mi a go do fi yuh, yuh know, it a go turn it back. Cause dat mi want. Yeah. Yes, turn it back pon di bitch. She too damn wicked. Because what wrong with your belly, yuh know? What wrong with your belly is not the same. No, listen to me. What wrong with your belly is not the same thing what wrong with your foot, yuh know. Your belly is because yuh nyam too much and yuh eat too much things and it just a mix up your belly. Yuh just need